Iphondo laseMpuma Koloni liyaqhuba nenkqubo ephehlelelwe izolo yokucoca iteksi ngezixhobo zokubulala iintsholongwane iisanitiser ngelasemzini. Namhlanje umphathiswa wezothutho eMpuma Koloni unkosikazi Weziwe Tikana Gxothiwe ebeseMakhanda eqhuba eli phulo. Ukanti imibutho yabaqhubi beeteksi iliqhwabele izandla eli phulo. Ukanti besikhe sathetha nentatheli ye-SABC umcebisi ngqina eseMakhanda. Liyaqhubeka iphondo laseMpuma Koloni ukuqinisekisa ukubana intsholongwane ye-COVID-19 ayinweni kwinzame zalo isebe lezothutho kweliphondo liqale iphulo apho lokugutyula iteksi nokucoca ezo teksi. Iphulo elo elithe laphehlelelwa izolo phaa kwirenki yase-King Williamstown lasuka apho layokutsho eBhayi. Ngoku sithetha nawe nje silapha kwirenki yaseMakhanda nalapho khona umphathiswa wezothutho kweliphondo uWeziwe Tikana Gxothiwe ethe wagutyula wacoca iteksi ezithile apha. Kodwa ke ngoku umuntu wesouth sithethe naye malunga nokugutyula nokucoca kweziteksi ngusihlalo walapha eRhini weGrahamstown Taxi Association utata uDole. Tata masibulise sikwamkele kwindaba zika SABC 1. Le nkqubo nina niziva njani kubo ide yafika nalapha eMakhanda? Sivuya kakhulu umsasazi. Siyabulela kakhulu because eyona dolophu lebiphansi kalungajongana kandawo. Ngoku sibulela kakhulu kumphathiswa aziphe inxaxheba naye aze apha eRhini. Azoyibona lento yaseRhini siyabulela kakhulu. Ngaphambi bana ugutyule apha nifumane izinto benisebenzisa ntoni kuqala? Qala bisisenza imali sikhupha ipokothweni zethu. Siyithenga esaltation ngokwethu sijobha imoto zethu. Sizame nabantu sibagale ezimotweni sithize nemoto. Imali ephuma epokothweni zethu. Okay, sibulela kakhulu ngusihlalo lo weGrahamstown Taxi Association. Omnye umuntu naye ozathi ngoku ndithethe naye ngumphathiswa wezothutho apha ephondweni umama Weziwe Tikana Gxothiwe. MEC lusuku lweshumi apho kuthe kwamiswa ngqi zonke intshukumo eMzantsi Afrika wena uyiphehlelele inkqubo izolo. Yintoni ethe yathatha ixesha elingakubana ude uphehlelele inkqubo? Uyakhumbula msasazi into kuba izixhobo nendawo ezifumaneka kuzo bezinqabile. Yiloo nto futhi kwaye kufuneka sibe ne-order enkulu. Ngokomo sina 14,000 members ze-taxi associations. Besingazukwazi ukuthi ngembinane sinayo sinika abanye iyawuba ngathi siyabacalucalula. Ngokwangoku njengoba silontshile into yoba siyakwazi uba sizawukwazi uligqiba lonke iphondo. Inkqubo lena izawuhamba njani? Ngokuba besenditshilo besiqalile qonce izolo sisekuzo zonke izithili zethu apha koomasipala bethu balapha ephondweni. Kodwa ibikukufuna into yoba sibe sinxulumana nabo kwezi ngingqi ndizinyathelayo. Ndizama kangangoko ukuya kwii-district zonke njengoba sinee-district eziyi-8. Bendiqale kwii-district yaseRhubusana izolo. Namhlanje ndaye eNelson Mandela ekuseni, ndiseMakhanda kwingingqi yaseSarabatman, ndibaba se-OR Tambo, ndibe se-Alfrenzo, ndiye naseJoe Gqabi kanti naseKrisani. Inkqubo enzawuqhuba njengoba sendisitsho amalungu epalamente, ii-councillors, oomeya bathe bhazalala basebenza namaqumrhu eeteksi ukuhambisa ezi zixhobo encedisana ngemfundiso gabalala. Lo ibingumphathiswa wezothutho kweliphondo laseMpuma Koloni esixelela ukubana inkqubo izawuthi ihamba njani ekwabongoza nabaqhubi beeteksi ukuba bathobele le migqaliselo ithe yabekwa ngeli thuba le-lockdown apha eMzantsi Afrika. Kwindaba ze-SABC ndingumcebisi ngqina eMakhanda, indim nocameraman wam uCobani Blom. Sibuyele kwestudio.